Iawn, pa glwb sydd dan i fan hyn? Clwb Patran. A chi sy'n nesaf y sketch? Fi'n i yn fia nawr, ie, nerfus nawr. A dim ond chi'ch tri sydd yn y sketch? Na, mae Hannah Parry a Dresdy Thomas yn fan hyn. A beth mae sketch chi mwyty? Mae fe bwyty cwrs gorori. Lle mae'n dati waron gymeriadau wedi cael ei dalan sbidro, mae'n rhywbeth o mynd ar cwrs. A fel y lliwel, mae yna amrywiaeth o gymeriadau. Hai, fi'n chwarae Sam, actor, ifanc, hyderus. Fi'n chwarae Thomas Lewis, wink wink, a cyclist. A fi'n chwarae Ivor, yr Undertaker. Wel, pob lwc chi, a gobeithio bydd y gynulleidfa'n mwynhau. Diolch.